Hello, hello. In zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Pathian nih hun ṭha, caan ṭha min petu kan Pathian hming fakin um rawh se. Vawiin ah hianin sawi duh ka ngah lutuk a, chim duh tampi ka ngei. A dikin ka hria tiraw. Nizan ah khan ka thiam ang chhun chhun kha ka rawn hmang a, vawiin chu Ka thiam ho hi ka hmang leh thei dawn em ka hre lo. Ka thluak ah hian ti hian a awm teuh a mahse remkhawm dawn tak khan a tawpna te khan hre lo leh tlat thin a, a buaithlak mang e. Tichuan nizan ah inleng te pawh ka nei a, tawng thiam loh chungchang te pawh kha kan sawi a, a buaithlak duh khawp mai tawng thiam loh chu maw. Man in duh em tia aw duh aw duh lo ti pawl te pawh khan awm a, in ui a kawlh em an tia an ui zawrh kha aw kawlh lo ti tawk te pawh khan awm a, khatiang te kha thil nuihzathlak deuh deuh kha kan ngaithla a, a nuihzathlak a hlimawm kha kha tawng thiam loh zar chu nia mahse a hlimawm tho a ni tih kha kan sawi hmasa a nih chu. Tichuan keini hi LCCM ten Mizoram atang min chah thla a, chutiang ang chuan building Biakinn sakna tur atan concert te kan nei a, chutiang chuan kan vak chhuak a, chu chu han tarlan zawk kan duh a, biakinn neih loh te hi a buaithlak em em a ni kan ti kher teh ang. An kohhranah crusade kan nei a, Pathian ni Sunday a lo nia, dar hnih atanga dar li thleng chauh kan inkhawm thei. Zorema nen hian hei Pathian thu kan sawi thin a, tlaivar pawha sawi thei kan ni. Kan tan chuan darkar hnih mipui zawng zawng te nen va inkhawm kha a tlem lutuk a nih chu maw? A tlem lutuk a ni kan tan chuan kan duh tawk va sawi tur khan hun kha khan min daih lo. Sana hi kan en reng mai a nih chu a mang an thlak ka ti lutuk. Chuan kan inkhawm leh dawn tho a mahse hei summer te lo nia mahni ah Saturday night an inkhawmna hmunah khan kan inkhawm leh nih chu biakin pahnih an haw a. Tah chuan kan inkhawm a, a lum an ti lutuk. Ka van khawngaih tak aw ka tia kan bang ka en a, fan a awm lo, wall fan pawh an nei lo, aircon pawh an nei lo. Khati chung khan ah chhun ah ni sat lai tak khan an inkhawm ve tlat a, thlasik ah a vawt lutuk an ti thalai ho in min hrilh a, ka khawngaih lutuk a nih chu, a chhan chu kan lo thleng a, time zone a inang lo a, boruak a inang lo va, kan lo thleng kha vawt ka ti lutuk. Thalai pawl ho khan an rawn leng ve a, a lum lutuk an tih lai khan kei chu kawr lum ka ha. Hei, vawt tih kha a hrehawm a nih chu. Khatiang kara biakinn nei lo ka ka rilru he ka khawngaih lutuk a maw? Ka khawngaih lutuk a kan ti tawp mai nge. Mizoram boruak nuama keini kan kohhran khi member 3500 vel kan nia. Kan inkhawm a tun ang che hian aircon a awm vek. Khua lum mahsela a hrehawm lem lo. Khatianga inkhawm thin tan chuan a ka khawngaih lutuk a nih chu. Chuvang chuan ka sawi ve reng reng duh. Anmahni min chah thlak kan nih vang lam ai mah chuan nangni chu nuam takin in inkhawm thei tawh a, an biakin sakna tur lamah hian Lalpa avang zawkin kut kan thawh ve theih chuan a van that dawn em kan ti nih chu. Aw, kan han sawi ve hrim hrim dawn nih chu. Tichuan minute 25 ka nei a, hun a kal chak bawk si a, ka hre lo le, kan han sawi ve tawp mai ange aw. 2011 ah khan calling, ka first calling a nih chu 2011 ah I was just, I was only like a teenager, ka la naupang lutuk, aw ka la naupang lutuk, class 12 ka zo ve a, college ka rap ṭan a nih chu. Chuan ka naupang khawp mai, mahse vawikhat chu hetia kan inkhawm lai hian after the church mi nu pakhat hi, nubu pawla mi pakhat hi a hlim khawp mai, aw Pathian Thlarau Thianghlim in a awmpui aniang chu min rawn kai dawt dawt mai a, ka puanah hian biakin hmawrah khan min kai phei a ti hian min kai phei a, a tawngtai. Ka lu chungah kut a nghat a, ka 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 taksa a vuan a, a tawngtai. Thalai ten an mamawh che Lalpan rawngbâwl turin a mamawh che thalai te hnenah rawng ila bawl dawn a ti nih chu e ka tha khur. Ka hlau lutuk. I was scared, you know, I was only a teenager. And, you know, I don't know how to preach. You know, I don't know how to preach. And I have no words within me. I have no words. And when I think about my family, my family background is only like, you know, I come from a village. A village girl. Heta chuan sawi le a country girl pawh kan ti thei ang chu tiraw. Ka education ka ngaihtuah a, class 12 ka standard kha a sang lo. Chuvan chuan ka inngaihtuah a, kei chu mi rethei ka ni a, thiamna ah pawh thiamna nei lo ka ni. Right. Mahse enti u, missionary nih hi ka tum reng thin. Ka tum reng ve tawp mai nih chu. ka thiam pawh ka ti chuang lo, ti ngaihna pawh ka hre chuang lo. Rawngbawl dan nia ka hriat kha line pahnih chauh ka hria. Line pahnih chauh ka thei thiam chu chu pastoral line le missionary line. Because I was very young, you know, I have no idea. Chutah chuan pastor chu kan ni thei dawn lo. Mizoram context ah chuan hmeichhia hi pastor an la ngai lo. Especially ka, ka church ah an la ngai lo. An ti ngai lo ani. Chuvang chuan pastor kan ni ngai dawn lo. So missionary chu ka ni thei ka ti ni chu. Chu chu college first year ani. College first year. I was very poor. We were very poor kan ti kher ange. Kan family ka sawi angai. Thawh chhuah ka la nei lo. Ka nu leh ka pa in min enkawl a. Chutah chuan missionary ka ni dawn ka ti ka rilru chuan. Chuan hei zai hi nuam ka ti ve a. I'm not good in singing but then you know I love singing. Chutah chuan college ah chuan program te lo awm thin a, event te lo awm thin a. Students Union hian zai turin min ti thin. Ah, love song te, lenglawng te, sa mai rawh min ti thin. You know, ka ti ngai lo. Ka duh ngai miah lo. A chhan chu ka chhungril ah han rawngbawl kha ka duh ve tlat a nih chu. Rawngbawl kha ka duh ve tlat a chuvang chuan kha kha ka sa duh lo ka ti. Pathian hla chauh ka sa dawn ka ti thin a nih chu. Ka zai ziah hei Zorema pawh ka college kalpui a nia, ka thian a ni. Since 2011 ka thian a ni. Kan zai thin. Mahse Lalpa hnathawh a lo lang zel a, missionary nih tum em em kha college kha ka zo a, tlemin Pathian malsawmna ka lo dawng ve deuh a, aw um, ka education ah khan tlem ka lo ti tha ve deuh kha, ka ka inngaihtuah a nih chu missionary ni ta ila college zawh ah khan engtin nge ka awm ang, khawnge ka kal ang, missionary ka tih khan ram pawn a nih chu ka ngaihtuah thin, aw abroad daih ka ngaihtuah thin. Chuan Ah, engpawh ni sela, missionary thawk emaw, thawk lo emaw, a pawi lo. Thawk emaw, thawk lo emaw. Ah, master, university chu ka kai dawn ka ti ni chu. Tichuan, university kai tur khan entrance test ka pe ve a. State dangah ka kal ta ni chu. State dangah ka kai a, university ka kal. Hnam dang karah, Mizo tawng pawh an hmang mang lo. Sap tawng an hmang ve deuh, Hindi an hmang ve deuh, anmahni Khasi tawng an hmang ve deuh. Aw, a in mix vek tawh. Ka thiam zawng zawng a bo vek tawh nih chu. Chutiang ang chuan university ka kai a, ka zo a hna ka thawk ringawt mai nih chu. And I forgot the first calling, you know, my first calling ka ti nge. 2011 ka, ka first calling kha ka theihnghilh a nih chu. Ka theihnghilh, ka philh a nih chu maw. Chuan Ah, hna cu kan thawk ta a. Aw. Ka rianṭuannak kha ah, Mizoram State AIDS Control Society hnuai ah ka ti tawh kha. AIDS vei, HIV infected people kan ti ho nen khan khang ho hnenah khan rong ka bawl a. Ah, prostitute kan ti te, ah, drug addict kan ti te chung ho chu enkawl kan hna ani deuh ber thin ani chu. Chutiang chuan kum thum tha Rong ka bawl. Nimahsela, a lo lang leh ta a. Oh, that calling. Pathian min call na kha a lo lang leh ta a. John 15:16 hmangin, Nangnin mi thlang lo, keiman ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat bawk a cheu tih hmang khan Lalpan min ko a nih chu. Hei, kei mi mawl, kei thingtlang mi maw, family background tha pawh nei lo hi, Hei hian Pathian ka thlan phak ah in a nihna takah chuan Pathian hi a lian lutuk ka tan thlan ngaihna a awm lo. Right. I'm too small. Mahse, amah zawkin min thlang. Min thlang zawk a, chu ka fiah chu maw. Thil dang hi ka kalsan lo thei lo. Ka kalsan lo thei lo. Vanram rophum ruk thu kha Bible ah kan hmu a tiraw? Cu ro ṭha lutuk a va hmuh avang chuan ro dang zawng zawng a hralh a, cu ro cu a lei, cu, cu hmun cu a lei a ti Bible in. Vawiin ah hian kan buaipui hi aa ṭhalai phei cu ka hre lo, relationship a ni maithei, hna ṭha ni maithei, motor ṭha ni maithei, I don't know. Cu cu in buaipui a ni maithei a, mahse Bible ah chuan kha rophum ruk hmutu khan Lal Isua ka hmuh chin ah chuan ka educational heta ka academic line a maw ka heta keimah competitive deuh ka nihna civil service ka exam ang ka hming bulah doctor a awm ang tih ka ngaihtuahna zawng zawng kha a hlu tawk thei lo a nih chu a hlu tawk thei lo kalsan tlak chauh a lo nih nih chu mawle. Ui, mino pawl khan nan theithiam maw? Theithiam maw? Ka lawm. A hlu tawk lo. Kan buaipui hi a hlu tawk lo. A hlu tawk lo. A hlu zawk hmu chuan a hlu zawk a buaipui thin a nih chu. Nu le pa te min hrethiam ro ni zan ah nu le pa pual deuh chuan thu ka sawi tawh a. Thalai hi ka focus thin avangin min hrethiam dawn nia. Kan zavai tan Pathian thu chu a tha vek tho tih ka ring. Chuvang chuan chumi avang chuan kan academic line te, kan job te kan kalsan avang khan kan hlim sawt em, kan hausa sawt em, hausa chuang lo. I'm still the same. You know, I'm still the same. Mahse enge, enge ka danglamna, enge ka danglamna, nangmah leh keimah hi mi pakhat kan ni. Nula pawh, nang pawh nula i ni, kei pawh nula ka ni. Mipa pawh, thalai pawh, kei pawh thalai ka ni. Kan harsatna tawh dan tur te maw ka hrethiam, mihring i nia, mihring ve tho ka ni. Kan in ang reng a nih chu maw. Mahse danglamna Lal Isua neitute danglamna awm thin. Danglamna a awm thin. Ka neih Lal Isua Krista hi a chak lutuk a ni tih hi ka hrethiam. Min thamuan tlat mai nih chu ka lungngaih nia relationship ah buai in awm em? Nula tlangval nih chuan inngaihzawn a ngai, chuti lo chuan nupui pasal a neih ngawt thei lova tiraw. Nei ve te pawh ngai, a wrong person tawng ve pawhin awm mai thei a, a right person tawng hlim deuh pawhin awm mai thei. A enga pawh chu ni se right or wrong, chumi aiah chuan Pathian kan dah hmasak tho tho a ngai. A ngai tho tho ania aw. A tawpah chuan kan nun chelhtu hi Lal Isua chauh hi lo ni. Kan nun min chelhtu hi Lal Isua chauh lo ni. Kan mang an tawpah kan thlabar tawpah chuan maw chhungrila min thlamuantu hi Lal Isua chauh lo ni. Hei hi Hei hi danglamna chu khawvela danglamna awm chhun ka ti kei chu maw. You may be rich. Yes, you are rich more than me kan ti nge. Ram tha ah in awm ram thumna kan tia mi. Ram tha ah kan awm kan thla muang le mai tiro. Ram khatna te ram hnihna te in awm lai a ram thumna awm chak ngawih ngawih in tawngtai zat khan tun hunah hian lawmthu in sawi em? Tun hunah Pathian in bel em? Kan dinhmun a that tak avanga Pathian theihnghilh kan nih zawngin aw, a tha lovang, a tha thei ngai lovang. Chuvang chuan vawiinah hian tawite fel taka sawi hi ka duh riau a nih chu maw. Kan Pathian hetah chhungril a min thlamuantu ni. Khawhar ka nei kei pawh, van ngai chi ka ni a Zorema pawh lo sawi a, van ngai chi ka ni, ka lung a leng ngawih ngawih thin. Kum 14, 14 years ka nih atang khan inah ka haw leh tawh lo. Ka haw leh tawh lo. Why? Lehkha ka zir a, ka academic line ah ka tlan char char university thleng class 10 kha kum 14 ka nih chu khat atang university ka kai thleng inkar ah zawng zawng khan ka haw leh tawh lo. I have no time to spend you know to stay at home with my family. Chuan lehkha ka zir zo university ka zo a ka rian tuanna kha khaw dang ani leh. Ka family nen hian time kan nei tawh lo. Kum 13 thleng chauh, 13 years chauh chu ka nu leh ka pa hnenah ka cheng a nih chu. Ka ngaihtuah chian chang chuan, aw pasal te ka la nei veng a, nakinah ka la awm hrang leh deuh deuh dawn sia. Ka nu leh ka pa ka chhungte eng nge ni an hnenah hian kum 13 chauh a ni maw Pathian hian min dah dawn le ka ti thin a nih chu. Hei ka in ui deuh. Ka nu in, a kha kha va la teh a tih phak ah hian awm ve ka chak, in hrethiam em? Ka nu leh ka pa ten min tir ve se, aw an driver ah te chan ka chak, mahse ka thei lo, ka thei lo a nih chu, ka la thei lo deuh deuh. Kumin phei chu inah ka awm ngai lo, ka awm mumal lo, kan zin zel, rawng kan bawl zel, engvang nge a nuam viau em mi ti dawn teh u, a a nuam a, a nuam lo pawh ka ti ang, dawt ka sawi thei lo. A nuam a, a nuam lo bawk. Chung zawng zawng chu engvangin nge mi in a kal tlangpui, engvangin nge a thlan tlat kan tih chuan ro tha zawk a hmu ni. Ro tha bik a hmu ni. Chuvang chuan a ni, mi ten Lalpa an thlan tlat. Hetah hian ka chhungril ah hian maw Pathian zarah, Pathian zarah chauh thlamuanna ka nei, ka thlaphang tawh lo. Tlak cham ka hlau tawh lo. Mang an a hreawm alawm, a hreawm lutuk. Mahse ka mang an hunah pawh Lalpan min chelh dawn tih ka hria. Chu nun thuruk chu i nei em? Chu nun thlamuanna chu i nei em? Mite chu maw relationship vang te hian an nun nan la nih chu. You know, suicide te a tam ania aw. A tam lutuk ania. Chin mi zingah pawh tam ngawt ang. I maw, kan nun chelhtu tak tak hi kan nu leh pa te pawn ni miah lo, kan fate pawn ni chuang miah lo ania. Kan nun chelhtu Lal Isua hi i nei em tih hi vawiinah hian ka zawt duh che ni. A nih loh chuan maw, a harsa lutuk. Ah, engtinge kan sawi kha, lam kal, lam kaltu kan ti mai kha. Lam kaltu bung thumah khan a inziak a, Petra le Johana kha biakinn ah khan an va kal a, an ṭawngṭai dawn a, tah khan a story chu kan hriat vek ka ring. Mawi an tih kawngkhar bulah khan kezeng pa, kezeng pa kan ti mai dawn em ni a lo awm a tiraw? Khatah khan engtin nge Petra khan engtin nge tih tangka le rangkachak maw rangkachak sui pek tur che engmah ka nei lo nimahsela ka neih chhun a ti. Ka neih chhun Nazareth Isua Krista hmingin ke in kal tawh rawh a ti. Kha pa a pian tir ata dam lo kha a dam daih. Vawiin ah hian i neih hi Lal Isua a ni lo ka ti lo. Isua ringtu vek kan ni a, kan nei vek ni lawm ni. Mahse kan pek chhuah hi Isua lo kan pe thin. Kan va pek chhuah tak hi maw Isua lo deuh hi kan pe thin a nih chu. A mak lutuk. Galatia bunga a mi kha thlarau ral i ti tisa thil tih kan tisa mi zia zawk kan pe zel mi hnenah mi te va hmangaih tur te va khawngaih tur te maw remna siamtu tur te thuhnuai rawlh tur te kan nih laiin kan pek mi chu tisa Zuruihna te, zuhmun hlimna te, maw itsikna te, awmhranna te ti Bible a inziak. Bible a inziak vek. Chuvangin ente u, i neih Lal Isua kha pe rawh. Isua chu kan hnenah awm vek a ni lawm ni, kan chhungah awm vek. Kei pawn khakna te, a a chhia hi ka nei vek, ka nei teuh mai, thinurna te, thinchhiatna te, a ka hre lo a tam mai, tisa thil tih a ti ho, a rawn sawi tisa mi sa kha ka ni ve tho. Ka ni reng. Mahse, you know, you can make a decision. You can make a decision. Decision i siam thei. Thinlung a khat liam chu ka in a sawi thin an ti. Thinlung a khat liam hi maw ka in a sawi thin an ti. Chu i thinlung a awm chu Pathian thu Lal Isua i chhung a awm kha meditate rawh. Meditate rawh chu chu i ka a lo chhuak ang. Engvangin nge Pathian thu kei hi hmeichhia ka ni maw nula ve mai ka ni. Mahse engati nge Pathian thu ka sawi? Ka environment leh ka ngaihtuahna hi maw Pathian thu na khah thin vang a ni. Not because I'm good enough, but because of Jesus. Hei hi maw i thil pek chhuah thin kha last sex te pawh kan tiang chu henglai ah pulpit tlang ah kan sawi thin em ka hre lo. Mipat hmeichhiatna kawngah te e henglai chu lo liberal tawh khawp mai western culture chu maw liberal tawh khawp mai ka lo hria an sawi a first date ah chuan an ti vak lo second date velah chuan compulsory an ti e va mak em em ve ka ti nih chu a hlauh awmzia kan hre lo ni Pathian hmangaihna chu kan hria Ni lawm ni? A dawtnak zong kan thei. Mahse maw a hlauh awm hi kan thei lo. Kan thei thiam lo. Kan thei. Mahse kan ngaihtuah duh lo. Ni lawm ni? Right. Chuvang chuan vawiin ah hian Pathian in min hmangaih. Pathian in min khawngaih. Pathian in mal min sawm. Chuti rual chuan kan thil tih te hi teh in a la awm dawn. Mi in a thil tih chu mi vek chu chu mi vek chu a seng dawn a ti. Bible in a sawi chu tisa lam, aw tisa kan ti khan kan theithiam tiraw. Tisa lama thehtu chuan tisa lama mi chhiatna a seng anga a ti. Chhiatna a seng dawn. Tisa lama thehtu chuan tisa lama mi a seng anga thlarau lama thehtu chuan thlarau lama mi chatuan nunna a ti. Chatuan nunna a seng bawk dawn si a. A ti. Chuvang chuan vawiinah hian enge kan theh? E, kan theh hi kan kan seng dawn. Aw, kan seng dawn. An ṭam chi thehtu chuan an ṭam. Tomato i i chin chuan tomato a lo rah dawn. Ni lawm ni? Right. Tomato i ching a, a ka duh leh lo. A dang zawk kan lo ti ang a tih theih loh. Kan theh apiang a rah kan seng dawn. Vawiinah hian chuvang chuan keini chuan, aw, keini chuan Mizoram atang kan lo kal a ni emaw, maw, thingtlang kilkhawrah kan kal a ni emaw, Burma ah kan kal a ni emaw, e, kan tuh rah hi kan seng dawn lutuk a maw? A chhia ka seng duh lo vang chauh ni lo, Pathian ka hmangaihna avang te, tin he lawmman hi ka la dawng dawn a ni tih ka inhriatna avang te hian maw, kei chu ka kal zel ang. Vawikhat chu rambuai tawh hnuah Burma ah ka kal a, Tiau ral lehlamah khan ka kal a ni. Rawngbawlin ka kal, thu ka sawi ve lo lo mai, Kohhran pakhatah. Tah chuan an rawn inkap ta ni chu, Burma sipai pawh ka hmu pha reng, ka hmu thei reng, tlangah an inkulh a. Tunah chuan Hualngo hmun, Hualngo ram a ni tawh, in hrethiam mai thei ka sawi khan. Ridil lam kal pawhin tlangah sipai ho an awm bawk a. Chutah chuan Voikhat cu tlai khat hi pastor fanu hian u i hlau im a ti. Curtain hi te a rawn khar sok sok mai nih chu. Aw eng nge ni ta ka tia. A meithal an kap a ti. Meithal an in kap a ti. U kha kha meithal ri maw ka ti. Ka lo hre lo. Meithal ri ka thei thiam lo. Voikhat shoot chu ka hre thiam. Mahse single shot chauh hi ka lo la hre thei nih chu maw. Khatiang ang kha ka lo hre ngai si lo. Hlauhna chang ka hre lo re re. Oh, meithal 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 ri maw kha kha ka tia. I hlau em te hlau lo ka ti. Hlau ngaihna pawh ka hre lo. Zan a lo nia an pastor chuan tian a tia. Ah, bom kha lo thlak dawn a. Bom an lo thlak dawn a dar kua le chanve Burma dar sawm le chanve vel aniang. Voi thum voi li vel an lo thlak ang a ti ni chu. Oh, ni maw kha ka ti le. An pastor bawk chuan ah an lo thlak sual chuan kan pherh vek ang a ti a. A ni maw ka ti le. Kohhran mipui zawng zawng kha dar kua inkhawm kan bang vek a. Ral leh lamah an ral tlan vek. An pastor te chhungkua nen chuan pastor quarters ah chuan kan mu ta ni chu. Ta chuan ka inngaihtuah ka mu hi aw Lalpa ka martar dawn ta ni hi ka tia maw e martar ka tum a nih chu. Chau khei ka ti ve a nih chu ka rilru in pei vek tawh. Nimahsela ka thih hun a ni lo niang bom kha maw kan chunga tla lo bom lo tla ri aw a ri leh ta ka tia voi thum kan chhiar thin. Zantin voi thum kan chhiar thin, voi thum a tlak zawh chuan a tla tawh ngai lo an tia, chuan ka muhil chauh thin. Chutiang chuan a hriawmna hmun pawh ni se, hlauhna hmun pawh ni se, thihna kawng pawh ni rawh se. Lal Isua hmachhuantute nunah chuan huaisenna lo awm a nih chu. Huaisenna lo awm a nih chu. A tawp ber atanah chuan chu huaisenna chu engtin nge a neih ngawt thei em tih te hi inngaihtuah chhin ang u. Ka sawi zo tep. Hei ka hnathawh thinna khan a zir lutuk ka ti dawn nge ni? Drug addict te, hemi prostitute kan tih te ka vei em em thin a, chuvang chuan khawlaiah ka vak thin a ni. Rawngbawlin ka vak thin a, ka hna ka bansan hnuah, hna ka thawh loh hnuah pawh khan ka job zawng zawng ka tih loh hnuah zanlaiah Aizawl khawlaiah ka kal thin a, chingchang nen hei hollow guitar nen hian ka zai thin a ni chu. Hmun kawng sirah te ka zai a, a lo kal apiang Pathian thu kan hrilh thin, kan tawngtai sak thin. Chutah chuan hmeichhe pakhat nen kan in tawng fuh a, tah chuan aw thiannu chutiang khatiang chu ni tia, i ril a cham em ka ti nih chu maw, aw eitur ka duh a tia, a ani kha tlem in a nge a enge ni a rui deuh hlek kan tiang chu, a rui deuh hlek a, Momo ka duh aw a tia khan a sawi a, ka va lei sak ang che aw kan tia a duh leh lo a, pawisa ka nei ve tho lawm a tia a pawr lutuk a nih chu maw, amah kha a pawr lutuk ringawt, henglai hian hei ah henglai bawr vel hian a pawisa kha thian a zep lut a maw, kha kha a rawn phawrh chhuak a, hei ka nei ve tho lawm a tia, mi rawn pe tah chuan ti hian ka ti, a darah ka khawih a, thiannu Lal Isuan a hmangaih che ka ti, Lal Isua thu hrilh ka tum chu maw a na ti nih chu. Look at me, I'm very small, right? In darah khan ka kut dah ta ila, a nat ka ring lo. A na lo ang tiraw. Mahse a tan khan a na tlat a nih chu. When I try to hug her, put my, put my arms around her, she said, oh, it gets hard. And I was like, oh my God, no. I didn't hurt you, ka ti. I thought she was trying to play a victim, you know, like prostitutes and all. They used to act like that, right? Kha kha ka rilru ah khan um ani chu. Mahse a lo ni miah lo a. A act dan kha a mak lutuk, mak kha ka ti ta lutuk a. Chutah chuan Lal Isua chanchin ka hrilh dawn ve leh chuan she can't listen anymore. She was getting like weird, you know. A mak kha ka ti ta lutuk. Kan thianpa kha ka ko ani chu. Eh thianpa thianpa lo kal teh hei. A awm dan hi a dik lo ka ti. Chutah chuan a chhungah khan hei thlarau kha thlarau sualin a lo luh chilh. She was possessed by something, you know. Chuvan chuan kan chhunga awm Lal Isua Krista hi a chak avangin thlarau sual te pawn min ngam lo tih hi ka chiang lutuk. Vawiinah hian i nunna ah hian retheihna a ni emaw, a hna a ni emaw, education life a ni emaw, fate enkawl kawngah a ni emaw, nu leh pa te nen kan relationship ah a ni emaw, eng kawngah pawh harsatna kan nei a ni maithei. Lalpa ka ti thiam tawh lo, Lalpa ka beidawng kan ti ni maithei. Mahse, Setana chuan you are weak, you are weak a ti char char dawn. Mahse, Pathianah chuan keini hi mi chak kan ni. Engvangin Lal Isua vang chauh zawkin. Chu chu ka rawn remind duh ber cheu a ni. Lal Isua vangin nang hi mi chak i ni. I harsatna kha Lalpa nen i pal chhuak thei ni tih lo hria la. Relationship a ni emaw, maw a bikin thalai zawng. Kan future ngaihtuahnak nih emaw future hold tu chu Pathian ani tih hre chungin Lalpa rinna nghat tlat ang u tih kha ka rawn sawi duh ni a. Kan background te, a kan nih dan phung te, kan pian chhuah dan phung te, kan color te chu chu eng pawh ni rawh se. Lal Isua neitu nih hi a pawimawh a. Peteran Lal Isua a neih chhun a pe ang khan nang pawn Lal Isua hi mite hnenah lo pe zel rawh. Lal Isua zia ang lo pu deuh deuh la, lo pe la tichuan kan kohhran kan Khrihfabu hi kan lo dam deuh deuh ang. Kan ram a lo dam deuh deuh ang. Aw, chutiang chuan kan thinlung Lalpa lamah lo hawi la a tha awm e. Lalpan ropuina chang rawh se.